Oke sobat semuanya, dalam video kali ini kita akan membahas sebuah fenomena dalam dunia balap motor tanah air. Jika kalian sering nonton balap motor di tahun 90-an dan awal 2000-an, maka kalian akan sering melihat aksi-aksi pembalap dengan memakai singlet warna putih atau warna lain dengan tulisan angka di punggung atau di depan. Pada event-event balap motor tahun 90-an dan awal 2000-an, para pembalap diwajibkan memakai kaos singlet dengan tulisan angka di punggung atau di dada. Singlet tersebut memudahkan pencatatan data bagi juri baik saat QTT atau saat race berlangsung. Singlet tersebut diadopsi dari negeri Paman Sam, di mana di sana digunakan untuk balapan anjing dan dinamakan kaos anjing. Fenomena kaos anjing atau singlet balap sudah tidak ditemui di era balap motor saat ini. Karena saat ini balap motor di Indonesia telah menggunakan transponder untuk pencatatan data waktu saat QTT dan race. Cukup sekian sedikit informasi tentang fenomena kaos anjing di balapan motor Indonesia. Semoga informasi ini bermanfaat bagi sobat dimanapun Anda berada.